Yoo, auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. M be saafewo alifaalu bee kontoŋ na, Almaami Alkaali, chairman baa, m be i kontoŋ na. Fondinkewolu niŋ yaayi kompiŋolu meŋ be jaŋ, alifaalu meŋ bee be jaŋ. Ka a tandi ko n seewoota baake bii puru ka futa Ɲaamina Soto Koy. 100 percent be n ɲoo to. N na taamoo ka siyaa bankoo kaŋ. Bari bii, special delegation leŋ meŋ ye a loŋ ko meŋ ye a ɲaatonkayaa wo le UDP la national president, Haji Yamundaw Yabo Jie, niŋ wo le be siloo kaŋ. Aniŋ Ndey Maroŋ, n na dayihoo Alhaji Basiru Gey, aniŋ Mafuji Fadera, n ka taa Sonkundaa le. Bari kumandiroo le naata koomanto nuŋ ko i lafita puru ŋa futa jaŋ. Taamoo maŋ sooneyaa, siloo sotoo maŋ sooneyaa. Wo le la bii, kabiriŋ ŋa confirm, ŋa Modu call. N ko a ye ko n te mee la de, a be ke la kontondiroo le ti. Bari niŋ UDP la national president faŋo le bi naa, a ye futa biroo to, a faŋo, Soto Koy maa ate faŋo yaa le. Kabiriŋ ŋa a fo a ye, a fanaŋ a fo n ye ko waajiboo leŋ fo n si futa jee. Ɲaamina Soto Koy, definitely, i ko fanfoo mu jalinta yaa le ti. Alitolu la UDP-nkayaa maŋ moo kumpa. Nte kabiriŋ karte fayoo keta presidential election meŋ Alieu Momar Njie ko ntolu foota le. Nte buka a fo n foota de. Alieu Momar Njie le ko ntolu foota, ko Barrow le gaɲeeta. M be diyaamoo la moolu ye. N ko i ye Ɲaamina Soto Koyinkoolu, i la slogan wo le nte taa ti. 100 percent m be n noo to. Aduŋ m be wo le to. Kumakaŋolu meŋ fota jaŋ, Modu, m be i tentu la, m be i jayi la. Moo niŋ i be ke la foroo, i ka ke foroo le ti. Dalasoo, kodoo, fo kayitimaa lem, fo coins lem. A maŋ jari puru a ye hadamadiŋo la foroyaa saŋ. Aduŋ Ɲaamina Soto Koy, alitolu ye foroyaa le tandi. Niŋ Gambia bee bota ali la, m be bataa doo kono tumandoo ba, bii n te tara la jee. N seewoota baake ka candidate-o tarajandi, ward candidate for the councillorship election. Baba la Chat. Ali ye meŋ fo, ŋa a loŋ ne ko a be ke la le. Niŋ karteo kontita jaŋ, UDP le be gaɲee la. Bari baawo nte maŋ naa campaign la jaŋ, n naata ali kontoŋ ne. Bari baawo m be diyaamu kaŋ WhatsApp forum olu to, moolu bee be lamoyi kaŋ Haji Yamundaw Yabo, national president tooyaa la, n se fondinkewolu address. Niŋ ate diyaamuta, a be moo bee le address, bari nte ka diyaamu fondinkewolu le ye ko ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ ne. Alitolu le ye a loŋ moo bee ti. Ali maŋ dookuu soto, niŋ ali taamata, i ye ali deport. Alitolu be baraka la noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaadii le? Adama Barrow, niŋ i ye a ɲininkaa, fondinkewolu moo jelu le maŋ dookuwo soto jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, unemployment rate, a te a fo la i ye noo. Baboucarr Ismaila Joof, Trade Employment Minister, a maŋ a loŋ. Bakary Badjie, wo faŋo daa le faŋo ti jee, kaatu wo maŋ na stadium o faŋo le topatoo noo puru ŋa football o ke noo. Moo meŋ maŋ i la problemoo loŋ, wo be i la problemoo solve la noo ɲaadii le? Dookuuntaŋyaa meŋ be ɲiŋ bankoo baa kaŋ, a be continue la puru ka wajabi. Muŋ ne ye a tinna? Barrow na naamu kodoo, a ka muŋ ne ke? Ka a talaŋ talaŋ ɲoo ma, kere yaay be walla. Wala naŋ ntolu le ɲiŋ musu keebaalu fintita, n taata protest la, anti-corruption protest, a nana maŋ ke Gambia la taarikoo to jaŋ. Duniyaa bee be a fo la. International news channel bee ye a loŋ saayiŋ ko n ka kereyaa meŋ fo Barrow la kuwo to, wo le mu tooɲaa ti. Kaatu kabiriŋ protest keta, a diyaamuta le, a be teenindiri kumoo fo la, bari a maŋ a fo ko i ye n tuumi meŋ na, a maŋ ke tooɲaa ti. Woto niŋ tubaaboolu ko silence is consent, woto Barrow sonta le ko UDP-nkoolu ye meŋ fo arjuma luŋo, wo le mu tooɲaa ti, tapaleyaa, rampant and outrageous corruption, wo le be a la mansakundaa kaŋ. Aduŋ wo corruption be daa wo daa, economy buka sabati noo. Niŋ corruption be dulaa to, economy buka taa, niŋ economy maŋ taa noo ɲaato, moolu te dookuwo soto la noo. Ka kodoo taa, niŋ karte fayoo bi naa sii la, i ye taa, i ko i ka siloolu le dedaa. Barrow maŋ sila dedaa jaŋ de. A ye siloolu le tiɲaa, ari ɲoomi Hakalankoolu ɲininkaa meŋ keta jee. Kabiriŋ ɲiŋ samaa tambilaa, Hakalaŋ mennu be jee maafaŋ ye bataa meŋ ke, nana maŋ ke ɲoomi la taarikoo to. Feŋ te fo corruption, kaatu i ka kodoo le taa, i ye a dii contractors-olu la, niŋ siloo ɲanta ke la million 10 ti, ko million 20, i ye a talaŋ talaŋ ɲoo teema. Meŋ tuta contractor bulu, wo fanaŋ ye a duŋ a la poso kono, a te dookuwo ke la. Wala na kunuŋ ŋa a je a ka siloo le jombo Sabah Sanjal. N ko a ye ke fane nene Sabah Sanjal ko maŋ ke toolee ti. A siloo maŋ beteyaa, a te beteyaa la noo, kaatu corruption le be keriŋ. Wo siloo i ka a dedaa kodoo meŋ na, juloo le i ye wo le taa, wo juloo ntolu le ka a joo, ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu niŋ ali mumuriŋolu le be wo juloo joo la. Bari niŋ Barrow maŋ moolu maakoyi, ntolu la jamaanoolu meŋ maŋ wuluu, a maŋ ɲaŋ na wolu kasaara la. Aduŋ a ka wolu le kasaara. A ka a ye siloo meŋ jombo Sabah Sanjal, samaa kiliŋ fula, wo siloo bee be tiɲaa la le. Wo siloo la alihaaloo, wo le be jawuyaa la ka tambi Barrow ye a tara daamiŋ. Barrow ye moo le maakoyi baŋ? Bari local government election le ka naa, wala a taata wo to, a taata nataaloolu ke jee. Bari duniyaa bee ye a loŋ ko Barrow maŋ tara dookuu la. A si ke noo ali la jammaa faŋo la, niŋ a tardeta a bi naa bere la ali la. Beroo siyaata bankoo kaŋ, kankaŋo be moolu faa la bankoo kaŋ. Adama Barrow, i sabari saayiŋ. Bari nte ŋa a loŋ ne ko a te alitolu neenee la noo. Woto Gambiyankoolu bee, moo wo moo i be daa wo daa, local government election meŋ ka naa, Barrow be propaganda meŋ na, a ka naa moo samba dulaa to. Gambia fondinkewolu, saka alitolu, ali si finti ali ye kartoo fayi. Kaatu ŋa a loŋ ne ko m be gaɲee la le, bari n lafita majority la fo duniyaa bee ye a loŋ ko moo bee faata Adama Barrow la le. Gambia fondinkewolu, kunuŋ footballoo le keta Gambia niŋ Senegal. Senegal gaɲeta, muŋ ne ye a tinna i te gaɲee la? Stadium te m bulu. N na fondinkewolu barakata le, footballoo noo le. Bari n na naamu kodoo meŋ ɲanta stadiumolu dedaa la, ali ka footballoo ke jee, aniŋ Bakary Badji ɲolu ye wo le talaŋ talaŋ. Gambia la international match, home game, i ka a play mintoo le, ali a fo n ye baŋ, alitolu fondinkewolu. Muŋ ne la Senegal te ali gaɲee la? Muŋ ne keta kunuŋ kabiriŋ footballoo bota? Ali taa Facebook de, n na politikoo m buka faniyaa fo jee de. Kaatu Barrow ye Macky Sall le ke Ala ti. A ye Senegal fisayandi Gambia ye. Barrow la kumoo le ɲiŋ ti. A ko bravo to our neighbors Senegal. A ye wo le fo kunuŋ. A ka alitolu le hadaɲi. Ali be kartewo dii la a la le. Ali be kartewo dii la Bakary Badji niŋ Ibou Faye la le, mennu ye moolu la stadiumoo tiɲaa baŋ. A la kereŋ toomaa la be meŋ loo la kaŋ, ali be kartewo dii la a la le baŋ? Woto ɲaamina soto koy. Ali be daameŋ, Gambia bee be wo le to. 100% be ɲoo to, m be ali tentu la, m be ali jayi la, n na delegationoo tooyaa la, n na national president bi naa diyaamu la, ka ali kontoŋ, ka a tandi ali la ko, UDP, ali be meŋ to, ali niŋ a be jee le, ali be 100% yaa meŋ to. Ŋa a maa ate niŋ Aji Yam, itolu be 1000%. Ali a baraka, ŋa ali tentu.